Ai Taata, ninkusiima habw'ekiro kya hati. Ninkusiima habw'okuba oli Ruhanga omwesigwa. Ninkusiima habw'okuba togera bugobya. Ninkusiima habw'okuba oijwire amaani. Ninkusiima habw'okuba oijwire obusobozi. Taata, ekiro kya hati nyizire kusaba. Okagamba obutusaba orahurraga. Okagamba obuturaserra turazoraga. Okagamba obutulyeranga tulikingurirwaho. Taata, ekiro kya hati twizire kweranga. Taata, ekiro kya hati nyizire kweranga. Mukama, ninsaba emigisa yange yoona eyambuzireho, emigisa yange yoona eyaibirwe, eyali etegekiirwe obwomeezi bwange kuruga kuzaarwa kwange mpaka hati, emigisa egi eyambuzireho, emigisa egi eyaibirwe, emigisa egi eyaziikirwe, emigisa egi eyasibirwe. Ai Taata, ekiro kya hati ninsaba oimuke mu maani gaawe, Mukama, oimuke kandi ekiniga kyawe kyake, kyakire buli kiikaro kyona nambere emigisa yange yasibiirwe omu ibara lya Yesu. Taata, ekiro kya hati leka ekiniga kyawe kyake nk'omurro, kyokye buli kiikaro kyona nambere emigisa yange yasibiirwe omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, emigisa yange obu eraaba yasibiirwe omu bituuro eby'abo abagenzere abagenzere mu maiso gange, abazaalirwe mu kika ky'owaitu, ekiro kya hati Mukama w'abakama, leka amaani gaawe ag'Omwoyo Arukwera, leka omurro gwawe ogw'obwa Ruhanga gwakire ha bituuro ebi omu ibara lya Yesu. Leka esagama ya Yesu eimuke erwanirre emigisa yange omu ibara lya Yesu. Taata, tuma bamalaika baawe bagenda okuzimu basumurre emigisa yange yoona eyasibirwe kandi bagingarurre ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Taata, tuma bamalaika baawe abarwani bagenda okuzimu omu bituuro baiheyo emigisa yange bagisumurreeyo kandi engarukire ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ninyangirra emigisa yange kumburaho. Ninyangirra emigisa yange kwikara esibirwe. Ninyangirra emigisa yange kwikara esibirwe. Mukama, emigisa yange obu eraaba yasibirwe mu maizi, mu bisaaru, mu nyanja, mu biyanja ebikooto, ekiro kyati Mukama w'abakama, leka ekiniga kyawe eky'omurro kyakira enyanja, kyakira ebisaaru, kyakira obusaaru obutaito, kyakira enyanja n'ebiyanja ebikooto. Emigisa yange esumururwe ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ninyangirra amaani ag'omu maizi kutwara emigisa yange. Ninyangirra amaani ag'omu maizi kusiba emigisa yange. Ninyangirra amaani ag'omu maizi kusiba ebirungi byange. Ninyangirra amaani ag'omu maizi kusiba amaka gange. Ninyangirra amaani ag'omu maizi kusiba abaana bange. Ninyangirra amaani ag'omu maizi kusiba oruzaaro rwange. Ninyangirra amaani ag'omu maizi kusiba amaka gange. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, Mukama, imuka n'ekiniga kyawe eky'omurro kyakira ha maizi nambere emigisa yange esibirwe. Leka bamalaika baawe abarwani bataahe omu nyanja, bataahe omu bisaaru, bataahe hoona Mukama, omu maizi, omu maziba, nambere emigisa yange yasibirwe. Leka esumururwe ekiro kyati, leka esumururwe ekiro kyati habw'esagama ya Yesu. Kandi leka engarukire ekiro kyati habw'amaani ag'omurro ogwa Ruhanga omwomeezi, omu ibara lya Yesu. Emigisa yange yasibirwe omu maizi, leka engarukire ekiro kyati habw'amaani ag'omurro, omu ibara lya Yesu. Iwe emigisa yange eyasibire omu maizi, hurra iraka lya Ruhanga ekiro kyati, sumururwa kandi ongarukire omu ibara lya Yesu. Sumururwa kandi ongarukire omu ibara lya Yesu. Sumururwa kandi ongarukire omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, imuka ekiro kyati, oteere buli mwandara ogwasibire emigisa yange omu ibara lya Yesu. Emyandara eyasibire emigisa yange, nambere emigisa yange yasibiirwe, ekiro kyati neyatika, ekiro kyati neyatika, ekiro kyati neyatika, habwe ibara lya Yesu Kristo ow'amaani, omu ibara lya Yesu. Iwe emyandara n'amabaale agasibire emigisa yange, terwa ekiro kyati, terwa enkuba ya Ruhanga, terwa enkuba ya Ruhanga, terwa omusisa gwa Ruhanga, oyatike kandi olekere emigisa yange omu ibara lya Yesu. Buli mwandara onambere emigisa yange yasibiirwe ekiro kyati, terwa enkuba ya Ruhanga, terwa omusisa gwa Ruhanga, kandi olekere emigisa yange, olekere emigisa yange eya sente, olekere emigisa yange ey'oruzaaro, olekere emigisa yange ey'abaana bange kukurakurana, olekere emigisa yange ey'obuswere, olekere emigisa yange ey'okukura mu mwoyo, olekere emigisa yange ey'omuhimbo, olekere emigisa yange ey'obwomeezi obutaina burwaire, omu ibara lya Yesu. Mukama, nambere barogere basibire emigisa yange mu mwandara, bagisiba na kufuroza esagama, bayesarra esagama nukwo emigisa yange ereme kulekerwa. Ekiro kyati leka ekiniga kyawe kyake, leka ekiniga kyawe kyake, kandi leka esagama ya Yesu esingule buli sagama ey'enkoko, esingule buli sagama ey'entaama, esingule buli sagama ey'embuzi, esingule buli sagama ey'ente eyaseserwe, esingule buli sagama ey'abantu eyaseserwe, nukwo. Emigisa yange embuleho. Ekiro kyati esagama Yesu nesingura buli sagama eyasibire emigisa yange. Ekiro kyati esagama Yesu nesingura buli sagama eyasibire emigisa yange. Mukama imuka onsinguze. Mukama imuka onsinguze. Mukama leka esagama yawe erangirre emigisa yange kungarukira. Omu ibara lya Yesu. Ai Mukama leka iraka lyawe, iraka erinyakutiinisa, iraka ery'amaani rirangirre emigisa yange engarukire ekiro kyati. Ai Mukama leka iraka lyawe erinyakutiinisa lyete emigisa yange engarukire omu ibara lya Yesu. Mukama ninkusiima habwokuba ekitara kyawe kigenzere. Ninkusiima Mukama habwokuba obusaale bwawe bugenzere. Mukama ninkusiima habwokuba obusaale bwawe obutaireho okweraga, obutaireho okurahira, kandi nibujja kusingura buli munyanzigwa owasibire emigisa yange omu ibara lya Yesu. Buli w'amaani ow'ekiirima anyakuli muka y'owaitu, anyakulemiire emigisa yange ekiro kyahati, obusaale bwa Ruhanga omwomeezi nibukusingura, nibukusingura, nibukusingura omu ibara lya Yesu. Buli w'amaani ow'omu kika ky'owaitu anyakusibira emigisa yange, obusaale bwa Ruhanga omwomeezi nibukusingura omu ibara lya Yesu. Ninkusiba n'enjegere z'omurro omu ibara lya Yesu. Ninkusiba n'enjegere z'omurro. Ebyange nobirekera ekiro kyahati, emigisa yange nogirekera omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama habwokuba ibara lyange olimanyire. Ninkusiima Mukama habwokuba ohuliire esaara yange. Ibara lyawe linyumizibwa Mukama w'abakama. Nindora ebirungi byawe bitandikire kuseseka omu bwomeezi bwange. Mukama busaho kirabitanga habwokuba biswekerwe esagama ya Yesu. Webale Mukama habw'okuhurra esaara yange. Ninsaba kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.